Halo teman-teman semuanya, masih bersama saya Nesli dalam program Ayo Belajar Mandarin. Pada segmen kedua kali ini, kita akan pelajari cara membuat kalimat dalam bahasa Mandarin dengan tema restoran. Sudah siap teman-teman? Kita mulai dengan kalimat pertama. 我最喜欢吃的是鸡肉. Yang artinya, makanan kesukaan saya adalah daging ayam. Kalimat kedua adalah 我想点黑胡椒牛肉. Yang artinya saya ingin memesan daging sapi lada hitam. Kalimat selanjutnya 这家餐厅的鸡肉最好吃. Yang artinya masakan daging ayam di restoran ini paling lezat. Kalimat selanjutnya 我最喜欢吃的是海鲜. Yang artinya makanan favorit saya adalah seafood. Kalimat selanjutnya 我喜欢吃菜因为我吃素. Yang artinya saya menyukai sayuran karena saya seorang vegetarian. Kalimat selanjutnya 我想点鱼肉汤和白饭. Yang artinya, saya ingin memesan sup ikan dengan nasi putih. Kalimat selanjutnya, 我想点两杯柠檬茶. Yang artinya, saya ingin memesan 2 gelas lemon tea. Kalimat selanjutnya, 这家餐厅的点心是水果和冰淇淋. Yang artinya adalah makanan dessert di restoran ini adalah buah-buahan dan ice cream. Teman-teman, setelah kita mempelajari cara membuat kalimat dalam bahasa Mandarin, yuk kita review lagi bersama-sama kalimat yang sudah kita pelajari kali ini. 我最喜欢吃的是鸡肉. 我最喜欢吃的是鸡肉. 我想点黑胡椒牛肉. 我想点黑胡椒牛肉. 这家餐厅的鸡肉最好吃. 这家餐厅的鸡肉最好吃. 我最喜欢吃的是海鲜. 我最喜欢吃的是海鲜. 我喜欢吃菜因为我吃素. 我喜欢吃菜因为我吃素. 我想点鱼肉汤和白饭. 我想点鱼肉汤和白饭. 我想点两杯柠檬茶. 我想点两杯柠檬茶. 这家餐厅的点心是水果和冰淇淋. 这家餐厅的点心是水果和冰淇淋. Setelah kita mereview bersama-sama cara membuat kalimat dalam bahasa Mandarin, teman-teman jangan kemana-mana ya, tetap bersama saya di Ayo Belajar Mandarin.